Nunatta kujataani ukiuuvoq. Savat ulluunerani nunamut neriniarfigisinnaasaannut anisinneqartarput. Aputip sinneruttup aattornerata nalaani savat qaqqani nersutaasivinnilu piaqqiulersarput. Aallakaatitassiani marlunni savaatillit ukioq kaajallallugu sulinerat malittarissavarput. Savaaqqat sisamaannarnik tallimaannarnilluunniit qaammateqartarput toqoraavimmut ingerlanneqaleraangamik. Savaatillillu ukioq kaajallallugu sulinertik kiisami aningaasarsiissutigisinnaalersarpaat. Kangerlunni nunaatit takullugit tupigusunnanngitsoortanngilaq nunatsinneersuummata. Ukiuni kingullerni savaateqarluni inuutissarsiorneq annertuumik patajaallisaataasumik piorsaavigineqalersimavoq. Piorsaaneq savaatillit peqatigiillutik suleqatigiissut siunnersuisoqarfiannit Upernaviarsummit aqunneqarpoq. Spørgsmål, hvis de ikke hjælper, så må jeg jo nok nødt til at forlænge grøften op måske. Upernaviarsummi siunnersuisoqarfimmi sulisut sulliviat isorartoorujussuuvoq, tassa Narsap, Qaqortup Nanortallillu kommunii. Savaateqarfiit 75-it siamasillutik inissisimapput, amerlanersaallu asimi avinngarusimallutik inissisimapput. Ukualu aallakaatitassiat Tunulliarfimmi Igalikullu Kangerluani Aniaami immiussaapput. Kujataani savaateqarfinni savat piaqqiortittakkat 1985-imi 21.000-iupput. Taakkulu ukiumut amerlaqatigingajattaminnik savaaqqanik toqoragassanik piaqqisarput. Upernaviarsummi siunnersortit isumaqarput savat piaqqiortittakkat 45.000-inut amerlisinnissaat tunngavissaqarluartoq. Savaatillip ukiup ingerlanerani suliassai assigiinngitsorpassuupput. Naatitassanik siaruarterineqartariaqarpoq. Inerititallu katersortariaqarlutik. Savat savaaqqallu katersorneqartarput. Meqquiaannartaaq piffissat ulapaarfiusut ilagaat. Savaatilimmut nuliaasoq meeqqallumi ulluinnarni suleqataalluinnartarput. Ukiumut ataasiarlutik savaatillit katersuuttarput, savaatillit peqatigiit suleqatigiissut ataatsimeersuassagaangata, taamaalineranilu nuannaarsaqatigiinneq inuunerup ilagilluinnartarpaa. Tamassa ukiorissoruttornerani qanisartuuniippugut. Ukiuunerani savat uumasuusivimmiissinneqartaraluarlutik ullaakkut anisinneqartarput. Ualiartorneranilu nammineerlutik uternissamik tungaannut qaqqani orpigaalunnik neriniartarlutik. Februariugaa Upernaviarsummi savaatillit siunnersorteqarfiannit angalasut maanga aqqusaarput. Hans Knudsen ulluinnarni Aqalukasimmik taagorneqartartoq Niels Lundimit tikilluaqqunaqarpoq. Ullumikkullu Aqalukasiup tikeqatigaa uumasut nakorsaat Charles Rose Tjokkimik taaneqartartoq. Uumasut nakorsaata savaaqqat neqaannik nioqqutissiat pitsaassusaannik nakkutiginninnermi saniagut uumasuutit nalinginnaasumik peqqissuunissaat nakkutigisassaraa. Quttariinnarsimanngilarini. Saniannissu. Nuna. Nisimaaminnia. Matumani sava nissuminik napisisimasoq qeqortorlugu passuppaa. Ja, taava tassa isertitat agguarneqarnerat tassa siornatigoortuinarput. Savaatilinnut siunnersortit tamatigoortuupput, naatsorsuutinillu nakkutiginninneq suliaasa pingaartut ilagaat. Kontentprincippimik taasartagaa. Qaammatit taagulaariakkit taakkua? Januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, augustus, september, oktober, november, december. Taava sapaatip akunnerat ulloq. Qassinik maani sapaatip akunnera ulloqarpa? Ataaseq. Ja, ja. Marlunngorpoq, pingasunngorpoq, sisamanngorpoq, tallimanngorpoq, arfininngorpoq, sapaat. Taava qallunaatut aamma? Mandag, torsdag, tirsdag, onsdag. Laila suli angajoqqaani qimallugit atoriartornissaminut mikivallaarpoq. Taamaattumillu Aanaminit Cecilie Lundimit ukiut atuarfiusussat siulliit marluk atuartinneqarallassaaq. 70, 80, 90, 100. Ja, aamma. Taakilangullu ukiut pingasut assigiinnassavatit. Ja. Allamik arlaannik suliassaateqarpit? Allamik maannakkorpiaq suliassaateqarneq. Augustus, september, oktober, november, december. December maani soqartarpa? Joo. Juulli ilaa, tassa nuannernerpaaq meeqqanut juullertarpoq decembarimi. Ukiuugaluarluni tassa nuannequtaa juullertarami ilaa. Savaatillit ukiortinnagu nerukkaatissanik naammattunik eqqanaarsimasariaqarput, namminneq ivikkanik panertiterinikut aammalu tapertaralugu nerukkaatissanik bygginik naammattunik peqarnikkut kiisalu aalisakkanik qajuusaasianik tikisitsinikkut. Nerukkaatissat ukiuunerani atugassat savaatillit ukiumut aningaasartuutaani akiligassat annersarisarpaat. Ja, jeg tror, vi vil starte her og arbejde på begge steder samtidig. Der tror jeg, vi vil få nogle tidspunkt. Ja, lad os lave noget arbejde her, og så starte op. Altså omkring 1. juli. Ja. Savaatillinnut siunnersuisoqarfimmi pisortaq Kaj Egede Islandimiorlu nunalerinermut siunnersortaasoq Thor Bergerson Igalikup qanittuani aasaanerani narsarisiornissat pilersaarusiussallugit oqallisigaat. Der prøver vi. Det vil sige, i løbet af juni, så kan de begge to være færdige, hvis vi prøver at lave den der bitte og Ja. Begge skulle, hvis vi er nødt til at skrue begge. Og der er cirka 60 der. Aprilimi sapaatip akunnera kingulleq, maajimilu sapaatip akunneri siulliit marluk ingerlanerini savat piaqqisarput. Savat qaqqani angalatillutik imaluunniit suli nersutit inaanniitillutik piaqqisarput. Sapaatip akunnerani piaqqiorfiusuni pingasuni ulloq unnuarlu nakkutilliinissaq pisariaqartarpoq. Sapinngisamik savaaqqanik inoorlaannik annaasaqannginnissaq isumaginiarlugu. Ilaatigummi savat piaqqiniarnerat akornuteqarsinnaasarpoq. Anna. Ja. 2,6. Savaatillinngornianut nakkutilliisup Christian Motzfeldtip atsiaap ilinniartullu savaaqqat piaqqiat tamaasa uuttortartarpaat kinaassusaannut ilisarnaammik nermulerlugit savanillu sorlernit kinguarineqarnerat allattaavinnut nalunaarsortarlugu. Taama sulinermi siunertaavoq savat uumasuutigineqartut nunatsinni pissutsinut naleqqussartuarnissaat, imaappoq savat sorliit neqqarissilertortartunik kinguaassiorsinnaasut paasiniarneqarpoq. Savat piaqqiornerisa nalaanni pitsaasunik kimittuunillu immuinnartunik nerukkarneqartarput. Unnuap ataatsip ingerlanerinnaani nunasarnerup kangerluk sikumik sikorsuarnillu ulikkaartoq supeqaa angallavigineq ajornarunnaarsillugu. Aasalli tamaasa sikorsuit iseqqittarlutillu aniajuartarput, ilaatigut imaatigut angalaniarnermut akornutaalivittarlutik. Maajip qaammataanit aasaq naallugu savat savaaqqallu nunami namminneq neriniartarput. Aatsaallu juunip qaammataani meqqujaasoqalerpat savaateqarfimmut katersorneqaqqissallutik. Taamalu savaaqqat toqorarneqarnissamik tungaanut milutsinneqarnermik saniagut nerukkarneqartanngillat, nunalli nammineq naasui allisaatigisarlugit. Ukiup ingerlanerani savat nersutit inaaniinnerminni anarisarsimasaat uumasuusiviup naqqani quppatigut naqqup iluanut nakkaasarsimasut annissorneqartarput nersutaasiviillu salinnaqarlutik. Savalli anaat igiinnarneqartanngillat, narsaatinulli naggorissaatitut atorneqartarlutik. Upernaviarsummi savaatilinnut siunnersuisoqarfik Misileraavik savaatsilinngornianillu ilinniartitsivik maani allaffeqarput. Maani nunaqarfimmi Upernaviarsummi suliagut arlariupput. Tassa siullermik savaatilissanik ilinniartitsineq maani isumagisassaraarput. Saniatigut savaatilinnut ulluinnarni ingerlatsinermut siunnersuineq ingerlalassaraarput. Savaateqarnermut tunngatillugu misiligaanerit ingerlataraagut. Aammalu savaateqarneq pillugu Landstingip ileqqoreqqusaani ileqqoreqqusaata naammassineqarnissaani nakkutilliinermi allattoqarfittut ingerlasuuvugut, kiisalu ukiuni kingullerpaani savaateqarnerup ukiuni qulini pilersaarusiorneqarsimanera tunngavigalugu ineriartortitsineq aqutaralugu. Taakku suliassat taamatut immikkoortorneqarsimapput aningaasatigut tapiiffigineqartarneq aammalu aningaasatigut aaqqissuussimanerit immikkuutaarnerit pissutigalugit. Upernaviarsuk aallaavigalugu suliat assigiinngitsorpassuit soorunami aamma pappiararsugassanik ilaqartarput. Poul Erik Pedersenip nunamik uuttortaanermik ilinniarsimasuusup aasaanerani naatitanik naggorissaatinillu misileraaviusussat nunap assingini sumiinnissaat nalunaarsorpai. Aqqalukasiullu savaatilinnik kiffartuussinermini pappiaqqat najoqqutarisariaqakkani tamaasa maani allaffimmi pigai. Tassa taakku ingerlatagut taama naatsumik oqaatigisakka assigiiaanngitsuupput, kisianni tassa suleqatigiissuugut maani immikkut immaqa aningaasatigut aningaasaliiffigineqarsimagaluarlunga sulinitsinni taamaattoq ataatsimoorluinnarlugu suliaraagut. Tassa assassornermut suliassat, silami suliassat peqataaffigisarpagut, allaffinni suliassat aamma peqataaffigisarlugu tassa naleqqunnerpaamik sapinngisamik aamma piffissami atorluaanissaq siunertaralugu suliagut agguataarniartarpagut. Ataatsimoorfippullu tassa taanna pingaarnerpaavoq nunaqarfik maani savaateqarnermut tunngasuinnavinnut aaqqissuussiffiusimasoq, najugaqarfigigatsigu taannalu aallaavigalugu suliagut ingerlattarlugit. Lasse Bjerge savaatinngornianut ilinniartitsisuuvoq. Maannalu maskiinat atorlugit narsaatinik ujaraajaannermik ilitsersuilluni. Proteinit alliartuarusaarput ineritsisut alillannersut tungaanut. Taava appariartortut aallartarput. Upernaviarsummi sulisut suliassat assigiinngitsorpassuit sapinngittariaqarpaat. Uani ineritsisut alillanneraninngaanniit sapaatip akunnera ataaseq ingerlanerani piffissami uani ivikka imitinerpaat pissarsiarisinnaasavarput kiilumut sanilliullugu. Fodenhed kiilumut pissarsiagut uani piffissami uani annerpaaliassaaq. Savaatinngorniatut ilinniarneq ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Taakkunannga ukioq ataaseq savaatilinni sulinerusarluni. Qanisartuuni kinguaariit pingasut najugaqarput. Saniliinullu qaninnerpaanut, tassa Eqalummiunut, kilometerinik tallimanik ungasissuseqarpoq. Savaatilik Niels Lund, aqqa, illumi allermi najugaqarpoq. Angajoqqaavilu qulaatungaani illutoqqaminni najugaqarlutik. Maajip qaammataata naajartulernerani una passakkuminarsileraangat haaverneqartarpoq, naatitassanillu siaruarterivigineqartarluni. Pinasi. Pitsiarluinnarpoq. Savaateqarfinni meeqqat sulinermut peqataasarnerat pinnguarusunnertulli kajungerineqartigisarpoq. Tassa savaateqarfinni allani naleqqiullugu avinngarusimanerusunik ilaagut, kisianni soorunami allanik aamma suli avinngarusimanerusoqartarpoq. Kisianni allat ajornartumik savaatilik oqaatigisariaqartarparput ilaanni tamatigoortuusariaqarpoq, makku atortuutit annertiartortillugit aamma imminut piumaffigineq alliartortariaqarpoq. Nammineq sungiussiartuaarnissaq tamakku suliarinissaannut aammalu allat ajornajussinnagu nammineq suliariniartarparput. Aatsaat saperaangatsigit allanut makkununnga ilisimasaqarnerusunut suliaritinniartarlugit. Tassa aamma aningaasarsiornerput eqqarsaatigalugu suliarititsiuaannassagaluarutta aamma aningaasarsiornitsinnut kinguarsaataasinnaammata. Savaateqarluni inuussutissarsiuteqassagaanni illoqarfiit qimallugit asimi savanut neriniartitsivissaqarluartumut periarfissarsiornissaq pisariaqarpoq. Periarfissalli immamut qaninnerusut ajornakusuulermata tiffasinnerusumi tikikkuminaannerusumi periarfissaasinnaasut atorneqarsinnaanissaat aqqutissiuunniarneqalerpoq. Savaateqarfiit annertusarniarlugit pilersaarutinut 1982-imi aallarnerneqarsimasunut atatillugu nunap timaani savaateqarfissaqqissut tungaannut aqquserniorneq aallarnerneqarsimalerpoq. Inerunilu aqqusineq 25 kilometerit missaanni takissuseqassaaq. Savaateqarfissat nutaat pilersaarutigineqartut atulinnginnerini Nunami uumasut naasullu misissuigineqaqqaarsimapput. Savaateqarlunimi inuutissarsiornerup pinngortitamut akornutaalersinnaanera pinaveersaarneqarmat. Aqqap angajoqqaavi Henning Cecilia Lund Ammassivimmiit 46-mi allamik tapertaqaratik savaateqarnermik inuutissarsiorneq ingerlatilissallugu qanisartuunut nunassissimapput. Pingaartumik taamani maskiinanik atortorissaarutit atuaaliinngikkallarmata meeqqat sulinermi peqataalluartarput. Sulineq aammalu sulineq savaatillip inuuneraa. Aqqaluap qanisartuuni illuliulissagami atortussani tamaasa nammineq hestimik qimutseqarluni ukiuunerani assartortarsimavai. Savaateqarneq uanga inuutissarsiorfinnut pitsaanerpaatut. Naatsorsuuttarpara inuutissarsiutigigakku ukiumut tassa. Aalluaraanni atorfigittut angisuut inuutissarsiutaasinnaapput. Aamma uagut taamanikkut taamaateqaraarput, Qassiarsummi Ortooq aallarniineratugut takuarput tusaamareerlugu takusarparput savaateqarneq nerinnarmik inuutissarsiuteqarneq taassuma aallarnigaa qanoq pitsaatigisoq tassa uppernarsarsinnaavarput takussutissaqartipparput taava soorlu taava malinnaaniarsimagatta aallarteqqaarmat taakkununnga normu etsinut taasarissut tassa uagut taama tulliuttugut normu to naatsorsuuttarpugut. Qatanngullu normu tre tassa maannakkut maskiinat suna taava atorlugit. Uagut iniinarlutik apisalermat snescooterit ullumikkut. Tassa taamanikkut savaatit nuliaalluni ilungersornartaqaaq ukiuni taakkunani pingaartumik tamaani aallarteqqaarfitsinni suna tamarmi aallarteqqaarnermi aamma ajornarnerusaramimi taamalu aningaasaliigaluta arlaannillu meeraqarluta ilungersornartorujussuusoq. Suna tamarluinnaat ningiussuliassaraa illumi nerisassat iffianinngaanniit suut tamaasa nammineq iffiorluni, iffiaqquartut allallu tamakku. Tassa tupinnanngilaq ullumikkumut allaat ilaanni savaatit nuliani iffiataanut mamaqimmat nammineq sanaaq pineqartarpoq kisianni uagut massakkut Qaqortumi annerusumik iffiarsinnaanngoratta ajornajorpoq. Savaateqarnerup annertusarneqarnerani pilersaarut 1982-imiilli ukiuni qulini ingerlanneqartussap ulluinnarnilu SAP-mik taagorneqartup suliai assigiinngitsorpassuupput. SAP-llu suliaasa annerit ilagaat Igalikup eqqaani itinnerani narsaasiortiternerit. Maanna aasat aappassaanni suliap inaarsarniarneqalernerani maskiinat Upernaviarsummiit maanga assartorneqarsimasut nioqqarneqalerput. SAP-lli sulianik aallussilertinnani piumasarisarpaa savaatillit namminneq suleqataanissaat. Suleqatigiinnermillu matumani pilersitseqataasimasut ilagaat qatanngutigiit Claus aamma Frederik Egede kilaasikkut Kaavalu. Narsaat ullumikkut Igalikumi ukiut kingulliit malunnartumik ajornartorsiutaajartuaarsimapput. Tassani ilaatigut immaqa patsisaasutut taagerneqarsinnaasut assigiinngitsut taagerneqarsinnaagaluarput kisianni ukiut kingulliit ivigartartarniarfiit tungaasigut Igaliki ajornartorsiutaasimavoq ivikkat tungaanut naatitsiniarneq ajornakusuulivissimammat. Tassami allaat immaqa oqaatigineqarsinnaasut pukulugissanik ingiarneqartorujussuanngorami. Pukulugissanik pineqartarput naasupiluit ivikkanik naatinniakkanik ingiaasartut. Igalik qangaanerusoq kusanarsimaqaaq, uanga meeraanitta nalaani aamma taama annertutigisumik pukulugiaqanngilaq kisianni tassa ukiut kingulliit ukiisarnera sakkortusiartuaarnera ilaarlugu malunnartumik savat qanilliartorsimapput nunaqarfimmi tassannga. Taavalu ukiut kaajallavillugu savanik paasivigineqartalersimavoq nunaqarfik taanna. Neriniarfigineqalaarsinnaatillunilu tassa ivikkat taakku manngoruuillugit peerneqartarlutik. Igalik savaateqarfiit imminut napasinnaasunngortinniassagaanni Qiterisimagami uummatiuteqarnerup aningaasarsiornikkut inuuniutigisinnaasunngorlugu aaqqissuussiviginiarnissaanut Igalikumi Narsaattut naammanngilluinnaqqissaarsimagami. Taava tamatumunnga tunngatillugu tassa Igalikumi narsaassiassat naammanngimmat avataatigut Itilleq tassa ukiuni qulini pilersaarutit iluanni ikiorsiullugu imaattoq sanaartorlugu aallartinneqarsimavoq. Maannakkullu annertiaartumik angusaqareersimavugut. Tassa maannakkumut 13,76 hektar missaani inerneqareersimavoq ukiami taanna narsaatileqatigiit ivigartarniarfigisinnaasarisassaat. Taanna neriuutigaarpullu pissarsiffigilluarsinnaasallugu taanna. Tamassa Itillimi narsaasiat kingulliit inaarsarniarneqaruttulerput. Aasap siuliani pingaartumik narsaasiassanik ujaraajaaneq aallunneqarsimalluni. SAP-mi suleqataasut siunnersortaasullu paasisimavaat Danmarkimisut nunamik assallatserisarneq ilaatigut issup saappallaarnera pissutigalugu nunatsinnut naleqqutinngitsoq. Taamaattumik nuna assallatsernagu kukkilaataasarsuarmilli nunap qaava sequtserlugu naatitsivissatut piareersarneqartarpoq. Narsaasiassami issoq seernarpallaarmat masappallaarlunilu kussiuineqaqqaartariaqarpoq. Ajoraluartumik maani ilanngullugu takutissinnaanngisatsinnik naggorassaasoqareermat ivigassat maskiinat atorlugit siaruarterneqarput. Naggataagullu kiserngoruppoq narsaatit manissarnissaat sinnera sialuup seqernullu isumagissavaat. 1950-ikkunnili Igalikumi savaatillit nunamut ivigartartitsiviusinnaasumut naleqqiullugit amerlavallaalereersimapput. Ilaasalu Igaluku qimallugu allamik nunassarsiulersimapput. Karl Egede Kaali 50-ikkut aallartilaartut maanga Iterlammut nunasisimavoq. Tassa peqqaataani orpigaajaanaq assut ingerlannikuusarpara. Tassalu aamma taamanikkut traktoreqannginnama immaqa pingasoriannguatsiarpunga. Tassa traktorinik atorniarlunga tassami aamma soorunami akeqartarpoq taakku. Assallatserisitsisarnikuuvunga. Tassa aamma tassa siornatigut itinnikuusakka ilaa uanga suliarinikuuakkami. Tassa naatittarnikuuakka ruuini. Assut naatilluartarlugit. Assut atorluartarnikuullugit. Kisianni assut eqqartoortalernikuugama. Tassa kisianni manna allamik nunaatiliarfissaarinikuugami. Tassa ujaraajaanikorujussuusarpunga taamanikkut. Taamanikkut suli nuannertaqigami aamma mersornaannarneq ajorput. Nuannarisartorujussuuarput uanga. Tassami allamik taamani suleqateqanngilanga tamakku nalaanni. Nuannarisartorujussuuara traktortaarama 68-imi. Malagusussuarpunga. Sullissip pitsaangaarmata. Ila pitsaassiit tupinnaqaat. Kaali maanna inersimasorsuarnik erneqalersimavoq. Taakkulu ikiortigalugit nersutaasiviliorsimavoq nutaaliaasumik. Ernerisali savaateqarfik siunissaqarluartoq kingornussinnaassappassuit narsaatit kangerlummi qinngorpasinnerusumi ilasariaqarput. Aasallu tullissaani SAP suleqatigalugu narsaasiornerit aallarnerneqassapput. Itillimi Igalikup eqqaani SAP-p sulisimanera naammassisimalerpoq. Igaliku savaateqarfittut siunissaqarluartutut periarfissinneqarpoq. Siunissamilu Igalikumi savaatillit kattullutik piginneqatigiiffik Ivigartarfik Itilleq aqqutigalugu narsaatit taakku ingerlatilissavaat. Aasat tulleriit suleruluttareerluni naammassineq soorunami nalliuttorsiutigineqassaaq. Igalikormiullu tamarmik narsaatitaat piginneqatigiiffimmit tiguneqalissammata najuukkiartorput. Maani ullut arfineq-marluk sulisimavugut, tassa 18-ianni aallartikkatta 27-ianni naammassivarput. Tassanilu ullut marluk sulisimanngilagut. Nuna panernera pissutigalugu ingerlalluartumik sukkasuumik ujaraajarneqarsinnaasimavoq. Tassa traktorit ataasinngorlugu naatsorsussagutsigit, traktor ataaseq ullut 27 tamaani sulisimassagaluarpoq. Tassa uagut kisianni traktorit pingasut atorlugit taavalu aamma assaatit. Tassa ullut arfineq-marluk ingerlaneranni naammassivarput. Massuma meeraarillarnitsinninngaanniit pissisiaq oqaluttuarilaarusukkaluarakku. Tassa eqqaaninngaanniit orpik, orpik, tamavimmik orpik, orpik, nunamik ersitseqanngilaq. Taamani meeraagallaratta. Tamaat qisittakaasorsuasiit tassa orpik nunamik ersitseqanngilaq. Ujaqqamilluunniit ersitseqanngilaq. Massakkut tassa taama savanera nerilluartigipput. Tassa savanugulerami massakkut ilissi qujanartumik massakkut taartaallusi tamaani naatitsinialerpusi qujanavissumik savaneriassaani. Qujanaq. Issittoq, issittoq, manna tassa peruppoq, ullut tallimat. Aamma maannakkut quatsiarsisaat unitariarluta maani Itillerpiami suliarineqarsimasoq maannakkut isigisinnaanerani. Tassani suleqataalerpaanikoq uagutsinninngaanniit Aqqaluk Asik qinnivigissagaluarpara maani suliaasimasoq pillugit nassuiaateqalaaqullugu. Tassa maani ukiut siulleq ujarajorujussuarnitta kingorna 8 hektar missaani inerlugu suliarisimavarput, kisianni ukiumi siullermi pissarsiffiginngitsoorsimavarput. Aamma qanoq Igalikumi ivigartarfigisimanngilaat. Tassa malunnartorujussuarmik ukiut kingulliit marluk suleriaaserput ima pitsanngortigisimavoq allaat qaammatip ataatsip ingerlanerani ukioq manna hektarit tallimat arfinillit qaammatip ataatsip ingerlanerinnaanni suliarilersinnaasimallugit. Ukiumut nutaamut appakassuartutit, kunutintileaq qujan. Nunaminnik kusanartumik asannittut soorunami puukut takussusaataasinnaagaluit angerlaassorpaat. Pilluaqqussutaagit inummersorlutit. Qujanaq manna pissuutissaqarluarpugut. Qujanamik kunutimik pigisaqartugut. Inuuneq qujassutissaqarluarlugu. Aamma illit inuunerit ilagimmagu.